Pakai Pathen ka Lal nunnem, masanga pat eipui. Ima hilou nei domsangin, hichan chan a neipui. Khatvei kom le neipuihui dan, hethem lou hijongleng, na phatna ho kei a dingin pon bangin neisilpeh. Neipuihui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipuihuina jal in. Khatvei vei le hahsatna ho eihin suboi jin, khatvei vei le lam hahsa a lhahsamna neibol jin. Na khut hat in eipui jingin, lhasam louvin eipui. Hichan geiya neipuihui hi, na phatna jal ahi. Neipuihui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipuihuina jal in. Ima hilou kahi neihe, leivui bang bep kahi. Hijong Pakai neihet jing hi, kei din alhingset e. Hinlah lolhinna jong neipe, kei din athupi e. Nei ngailutna asang e, thimthun kasut jou poi. Neipuihui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipuihuina jal in. Neipuihui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipuihuina jal in. Pakai Pathen ka Lal nunnem, masanga pat eipui. Ima hilou nei domsangin, hichan chan a nei pui. Khatvei kom le nei puihui dan, hethem lou hijong leng, na phatna ho kei a dingin, pon bangin nei silpi. Nei puihui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jing teng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a nei pui. Ka kipah e, O ka Pathen, nei puihuina jal in. Khatvei vei le hahsatna ho eihin suboi jin. Khatvei vei le lam hahsa a lhahsamna nei bom jin. Na khut hat in nei pui jingin, lhasam louvin ei pui. Hichan geiya nei puihui hi, na phatna jal ahi. Nei puihui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jing teng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a nei pui. Ka kipah e, O ka Pathen, nei puihuina jal in. Ima hilou kahi nei he, leivui bang bep kahi. Hijong Pakai nei het jing hi, kei ding a lhingset e. Hinlah lolhinna jong nei pe, kei ding a thupi e. Nei ngailutna asang e, thimthun kasut jou poi. Nei puihui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jing teng, gel in alhing. Amen. Phat le nikho eipeh uva Pathen thangvahna ipeh uve. Tuni Pathen in phat eipeh uvin, keiho jong tute angsunga lam le vang thuma hung kalson thei a kam jeh uvin, masapen in Pathen thangvahna ipeh kit uvin ahi. Phat chomcha pute anga kahung kon lona program chomkhat kahin nei ding u ahin, chulai a hin Pa Tongsang le Haokip le Nu Minghoichong Haokip chate, Laikhel pa mi thum, tunia hi pute anga hung kalson u ahin, chulai a hin phat hung khom ding chule, hepa keima kahung hitan. Jong ti ngai hile hin phat patna taona khat nei nei u hite. Chulai a chun, Pu Henthang amai phat pat taona toh, chadonna hung um in tin, chu chadonna chun taona kichai a hile, tu lam te hon, cha ho chu in hot thei ding in tin. Jou ti ngai hile, hung kipui ho hi, ipi a, amin u jong kaphondoh nom uve, kadindoh sah nom uve, jong chu hin bol kit uve kati. Jou ti ngai hile, hung kipui dona, hiche a hin kahin pui uve, ti toh chun hin seilha uve kati. Jou ti ngai hile, insunga upa len pen, Pa Henmang in amai houlimna, pa thu sei in tin. Ama kichai ti ngai hile, hung kipui ho, apa, amaho hin khu thusim ho jong, chomkhat. seina hin nei in tin. Chujou teng ahile chu, phat chaina lang chu hung che ding ahitan ahi. Tuni ipi na hile phat ho, ani patna dingin, Pu Hemthang, Pu Pau in ama Pathen henga taona inei diu ahinte. Amen. Vannoi leiset gal le tol nei uve ti ahilou ahile, thi le man jat chom chom hi um hen lang jongle, Pakai Pathen phatna jal in tuni hi, Sangboi le Sachong a kona Laigilga, Pute a kona Pathen thanna, hitobang man tamtah sana dangka a choh jou lou phat nau imu theina ho hi, isempau Pathen ahi. Amasapen in Pa Pathen thangvahna kapen, pute jouse atu acha abe, asopi ho jouse chunga ngailutna kahin phong in, kajanau salam kahin peuve. Golanga um hon jong, ni ni kiginpi uvin lang, thinglhang lhasampi ni jongle, apalen khat hina in Pathen phat ho jouse Pathen koma pedohna hin nei inge kate. Hallelujah. Loupi chungnung Emmanuel Pathen chu keiho jouse Pathen nahi jeh in kakipah uve. Namin loupi sangtah thangvahna kahin peuve, kipa thu kasei nahi. Ngailutna eipe Pau Pathen, nangma semtil a pat na, nana janggop, nana suhtoh, kasopi teni a kona Laigilga, hitobanga pute a kona Jamhang phatna le nangma loupi kiphondohna dinga, hitobang tohgon kanei ho, kitup tah a kachelhapi thei ding tah jeh uvin, Pakai, avel vel in nanga kona kachan nau ahi jeh in namin kathangvah nahi. Phat chomcha kahung kimanna ding uva hi, mihem kahiuve, Pakai, achamkim kaum pouve. Pakai, soh jouse jong kakihetthem thei uva, kabol uva pat na, kakipan uva pat na atop chan geiya, nalungsetna lhagao va neilhatkhompi uva, eikahhei uva, phat ho jouse nanga kipa thu kalhut kahsei u hin, nakhut thenga hung kivopsah in, chule Pakai Pathen, kahung taovin ahi. Chule tute a kona katite kahin don ding u ahi, adon jouse a dinga, dangnou nago hilouva thisan le phe a hung pan a, hiche lhagao va kakingailut nau hi, tahsa a jong kakingailut nau hung hi a, Pakai, nalungsetna kidang tah kamu johna ding uvin, nangman neisuhthengpi uvin lang phatthei hin boh dingin, thisan a neipuina chung uva kipa thu hin lhun in, namin thangvah in, ahing jing Nazareth Jesu minin kaboncha uvin kahung taovin ahi. Amen. Amen. Pathen henga taona. Pathen thangin anei chunga, ama chunga kipa thu iphong uvin. Abana hin program ho hin ache kit u hin tunia, pute anga, bang thumna kong kalson nau hin, chate ho, chua, tou thum ho hi ahin, amaho hin dingdoh sah uving kate. Amasapen in, chapa Jamhao hung ding hen o. Ama hi tahpen ahin. Chilang hi khoveng lang, pute ho khoveng lang. Pa min tou ta o, abana chapa Lunjagou hung ding kit hen o. Pa min tou kit tan lang. Abana hin chanu Tinngai Pahoi. Amaho thum hi, pa min tou kit tau, amaho thum hi pute anga, vang thumna kahung mo e. Hichu hin tin, Abana hin, amaho kahin, pute anga hi choi ding jong kahin nei pouve. Hijongle, amaho puina hi pute ang sunga hi almirah khat ahin, chule bel, cup 10 ahin, hichu insunga tubul pan chilanga hin pute ang langa hin choidoh in lang. Hiche chu amaho puina a pute ang sunga kahin polut thei chan u. Hiche chu hung hi ding ahin. Hiche bel cup 10 ahin. Hiche hi almirah choi le ang lhung ahitan. Hiche bel cup 10 hi insunga api le pute ho ala thei ding dol be pa ahin khat pen. Kipa me khat pen soh kei u hite, kipana hite. Kipa me. Tua hi abana houlimna hung che ding ahi, chulai ahin. Insunga tute langa hung kona apalen ama in kipa thuseina ho, ahiloule asei dinga lom ipi ipi um ham, a ham pute ang sunga ti ho loi ho hi. Ama in, tuin phat hin lapiu le phat tin tuin apalen houlim dingin phat kahin pe tan ahi. Masapen in phat neipi uva, Pa Pathen chu thangvahna kahin pe e. Hello. Pa Amin, tuni naopi ding jeh a, masanga pat a mun chom mun chom a, gam le tah tah kona lunggel, hung kingaito khom in. Chubang chun phat hung cha, hung cha in, tunia naopi na amun tah te in, hung lhung thei uva, toukhom thei jal uvin, masapen pen in damna phat pha eipe uva, Pa Pathen chu thangvahna kahin pe e. Gel in ahile, kiham gamsung boi toh, thu boi la boi toh ahile, ahiloule, lenna jong cancel, cancel kiti kiti jengin, hung doh thei ding nam ti ho hi kigel ji le, lungboi chu anung ji thei. Ahinla Pathen lungset in, lenna ho jong chu boi nam cha hung doh le phat cha cha hung lung soh kei ahile. Hichun pan che che in, tabang phat hi eimu e ti hi, igel a le, loupi mama jing, mi tamtah, lenna ticket cancel jeh a, boina tohna tamtah um e, ijao, ijao e, ahijongle hitabang lah a, Pathen in damna phat pha, mun josa eive, avel, avel, pa thu, ti ding a sei e. Damsel in hung dong uva. Ipi ham lamkal pi kal a, gan bang chu hung genthei le jing, hung dong chu alal le jing. Ahijongle Pathen in eipui u. Chang a pui u ahin, keiho pi. Ave, ave. Damsel le kipa tah a kiloitu hi, kipa thu sei nom na la, alen pi jong hi jingin, adang sei sei jongle, Pakai le chu sei sei sei, ahijongle hitabang. Nangho chunga kipa thu kasei jin keiho jong, harkhatna hung kidong khom le kei uvin, keiho langa hung kon ho jouse chunga kipa thu kasei e. Phat chomcha kipa thu kasei chu tante. Amen. Palina konin, houlimna ngai le tauvin. Tuin, ahung kipui chate ho apa in aman houlimna nei nom jeh in ama phat kahin pe kit in ahi. Kipa umin, tunia, tabang phat pha eipeu, Pathen thangvah in um hen lang. Keini, keiho hi neh diu hin, natohnau jeh in, mun chom, mun chom in chun ka posting jeh uvin, note dan a kakikai lele nauva hin. Kagel lhon le, chapang ho jong themkhat hung len jep tauvin. Chua chu keiho mun chom mun chom a kaum um jing jeh uvin, vangbohna va jong hi ngaicha lheh uvin, chua chu keini chunga chu naopui teitei ding ti hi kahin gel ahi. Ban le, ihet ma bang uva kei jong insunga alhumpen kahin, Boi jong insunga alhumpen. Chua chu mitcho le mitcho kilamkai dan a kaum u ahin. Tuchan a, chan kagei u jong hi, Pathen ngailut jal mang taona jal ahi. Keiho hin chom chom a kaum jeh u jong extra in vangbohna hi kangaicha uve. Chu kagel lhon a, tuchunga hi kagel lha uve. Ipi hile, chapang ho hi aneo lai u thu sei le, ipi ham, hahsatna jong tampi tah ana um in, adeh in Jangho ahung pen jou chomkhat jouvin, Hanan in ahung na in, chulai a kon in Nazareth a akipui le, Nazareth pen akhut, ipi ham, akisurrender tu, chua chu phai langa, phai langa sot tah Mother's Care a ding in. Chua kasei nom pen chu ahile, kei chu la kaum tapon ahinla, chulai a insunga api le apu hon ni panlah na jal u. Hiche jeh a hi tuchan a hi damthei kahiuvin, Jangho ahin, kakichen til lhon a chu kei jong chom gam hahsa Kashmir langa ka post ding jeh chun, kaji kacha kapui thei pon. Chua chu amaho jong lamlen a um den uvin. Anao vop a pat na hung pen lha, hung seilet ho. Amaho jouse api le apu hin ana ngailu lheh in. Amani, ipi ham, Chongboi jong, tia chu chapang cha ahi. Tia chu api le apu ten hiti chun hoitah in ana khou khah uvin ahile. Chea jong hi tuchan a hiti kihung tau hi. Lunjagou, Hahao le Lunjagou hi chulai a api le apu nan vah khang ti ding ahi jeng in. Abana Pahoi jong hi, Pahoi le Shillong a kanei u hi. Shillong a kanei u jong chun, Shillong chu nahet diu vai le traffic jam a jam jin a. Chua Pahoi pen ni jong hin kei office kache ta. Le kache nung a hi ama hi naosun ahung kipan ta. Chua chu office a pat na kahin le, gari, car ho jong chu tan le che ta, chua chu bike a kahung lhai thei u. Ahile amaho chu lampi a car a hung u hi, akitang den tauve. Chua chu pai mai phat na ama na, keng li di di ta, chua chu kin gari kan tol a, alai a pu ta kan pu a, kharon kan me lhung kei uva. Asa ta, chua chu. Kare chat in le, gari chunga chu nei den di chat in. Hichun, Pathen lungset jal chun hospital kalhung na, hichun, thi. Kachate ho hi, kei jong kavet le, katahsan ji, ti ti jong phau hen. Ima jouse hi ahile, taona ho jal ahi, chun tunia hi custom dungjui a jong, api le apu in phatthei boh hen ti hi kadeisah nau ahi jeh a hi, kahin kon ahin, sei chan chu chan chu tante. Kipa umin, apa in chate ngailutna jal a genthei athohna, o thu asei chunga hin, Pathen in phatthei boh hen tin, chujongle phat chaina lang hung che ding ahitan, kipa thu neocha khat hin sei inge kati. Kipa umin, pute ho, keiho hung kalsonna a, tou le dinna ima jouse nei suhtohpeh uva, ngailutna jal a jong, keihon kahin poh hi imacha hih jongle nahon jong, sa ho jong thapi thei a, vangphupi ding le vangpi dinga nei welcome jeh uvin nangho chunga kipa thu, pute chunga kahin phong uvin ahi. Abana hi pute ho phat hung che ding ahitan. Hiche pon silpeh ding, pe ding ti ho loi hoi, ajole pute hon phat nanei phat u le nahon hante, tia nahon hin pe dungjui uva chu keiho chu hung che ding kahi tauve. Tua phat chomkhat phat neihin pehna chung uva hin, pute chunga kipa thu kahin phong uvin, hung kalson u tute ho kakipah uve, ti toh chun kahin phongdoh uve. Tin, tua hi bepa, insung lang bepa, pute bepa lang kahin pedoh kit ahitan, nahon phat ipi ti nei thopeh ding u ham, ahile ipi ti ding ham, tua chu nangho khut a kahin lat diu ahitan ahi. Tuhin, keiho phat neihin pehna chung uva hin, phat chomcha kahin lahna chung uva hin, kabol khel ho ama le, kei nei ngaidam uvin, ti toh chu kahin sei nom u ahi. Chan chu tante keiho phat. Kipa ume, nabol pha uvin, ipi jongle. Uai toh, ibol ho jouse u donbutna pa chu polanga kanei. Na, ipi chu hijongle, tua hin ichai thei ta jeh uvin, tua kon, potdoh hitiuvin, polanga u vang pi hen lang ikin hijongle, jouse chu polanga iman tai, kipa ume. Beng hitiuve khatvei bon uvin. Hiche program hi haosapu toh, apalen toh, mepa khat pi program tam. Na polang program dei. Nao ho, pum chu toh anu le apa lai hung toupeh uvin lang. Pastor pa jong lai ahin ahithei le. Naote ho nung ahin, innei nu le innei pa toh, benu toh, Lilin te nupa toh langa eiho itou diu ahi. Bepa chun in vaihom in lang. Lai ahin, nangho si naote ni chu toh a bai. He, he. Ai, nunga na tou diu. Pastor pa jong ahung a le lang ahin, hung lutpi u le kipa um inte. Na ve ta, nang lai to to. Lai a na to ji. Lai na, na nu to. Pa lai. Microphone hi stand um lou. Stand jo teng le gollhang khat in, Pastor pa, phat hi le gollhang khat in hung choipeh ding jong kan ti nom in. Phat pha ipi Pathen min thangvah in um hen lang. Tua in nei lang te phat hi dan program khat vei sim lang nei nei ing kate. Naopuina kin got, amun, M Thingjabu, date 30, 12, 2025, aphat 12, 12. Akipui ding ho, khatna a, Jamhao, nina a, Lunjago, thumna a, Tingngaihoi. Amun, anu min Jongboi, apa min Sangboi. Phatvop bepa Thangmang kei kahi tai. Speaker hi neo khat kisu le ben ve thei hi ve thei bo. Phatvop bepa Thangmang kei kahi tai. Houbung la number 439 bu Pathen chungnung pen chu sa hitiuvin. Isah jou le phat phat taona hung in tin chu chu, kino chu chun kei conduct pa bepa hin pai pai in katin. Chu jou jou chu le tilkhouna thusei Pastor Haopu Dongel KBC CC aman phat hung in tin. Chu jou teng chu le, tute phat hung pai ding ahi. Cha tute in phat khat nan. Tute phat. Tilkhouna thusei jou jou le tute phat, tute phattheibohna maicham in neipi apiuvin hin luidoh intin, ka bepa Vailun in tute phattheiboh taopi ahin nei, anei jou jou le tute phat hung in. Tute phat jou le, tute phat jou teng chule phat ong khat, koi tabang, ipa thusei nan la ipi jong le, seinom khat le ni nei ho, phat ong ahin man ding. Achaina ahi, phat khum khana le, ankong taona, Pastor pa, Pastor Raopun an, hichu tuni a ikimanchah ding dan ahi. Hichea, pute, tute phat kiti pa ahi, tute in hung pon lang ten he ding chu, jo a pon kisin ti pau chu, hiche pa ahi hung hi ding ahi. Hichun ipi jongle, houbung la number 439 chu ibonun Pathen thangvahna ding hitin sa hitiuvin, isah jou joun kipat taona, taona. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, michonse te jong. Chagate genthei te Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namite nasinmo athumnau pe jing. Nachate kal le hamna ngailhi jingin. Thudih a thilpha bol nanungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Namtin thima kon soh a kon kipah hen. Namtin thima kon soh a kon kipah hen. Chungnungpen a Pathen loupina hihen. Chungnungpen a Pathen loupina hihen. Leichunga kipahte chunga chamleng hen. Leichunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna, Hosanna, samin lan sauvin. Hosanna, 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 Hosanna. Pathen anga kun cheh ding hun le phat te hung Pathen a ka pi dam na nei te tao hi ve. Ka hinna le ka damnau ka Pakai ka Pathen, ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Keiho jouse ding ka Pakai le ka Pathen hepa. Nang Pathen ka nei jeh un Pakai hampha le vangpha ka kisa uvin. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, tin in kei thei pa tu kan sei pa. Ka lennau leiset a den melpa na sim na chate hon Pakai. Ka pen dol u le ka nam dungjuiyin Pakai chondan khandan ka nei uvin tuni hin. Hilai ka u teni in hin Pakai. Tute a kona naopui na kin, tute phattheibohna program te ho. Ka hin nei diu hin Pakai ka phat na pat na kona nangma. Pa ei lhonpi uva, boina umlou hela Pakai nangma min loupina ding le, keiho jouse a dinga, kilungset kingailutna, hung kun be a cheh theina din, ka phat ho, ima jouse nangma umpi ngaicha a, ka phat u hi Pakai na khut thenga lhan pa hi pa Pakai chunga kahung tao hi. Tun, aban chun cha pai pai hiti uvin. Houbung laisah jou phat pat tang nei mang jou tang tu hin, tilkhouna thusei, ima jouse kipat masanga hi, Pastor pa kona, alang alanga jong tilkhouna thusei na houlimna, Pastor pa phat pedoh ta hitiuve. Hitabang phat pha, phat hoi chule nikho pha eipeuva, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni nikho a, hiche lai in mun a, i nu le i pa, chule atute ho ahin, chule adangdang sopi le nao ho, hitabang kin gon nei ding le hitabanga kin loupi tah khat bol thei dinga program ina gon uva, tua hi aphat tah le amun tah ilhun thei jeh uvin, ichan gei ihin pui uva, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hiti ahi jeh chun tunia hi eiho, adeh a Kuki Thadou chate ho, mihem khat hina a, ahung kondohna um, achena lhuhlhahna um ding tia, custom nei cheh ihi jeh uva hi tunia hi, hitabanga chu custom khat, eiho pu le pa chonna dola, subulhit dinga hitabang program hung kigong ahin, hiche toh lhona chu tuni hin, hitabanga custom ho jui ding le subulhit theina dinga hi Pathen a kona phatthei chan angai ti hi imu uvin. Hijeh chun tulai hin mi het ma bang uva hi mi tamtah hi akicheng, akijon, akisa aumin. Ahivang hin tulai hin ivetna hile mi koima poupou vin jong, cha le nao jong amo nei nei pon, tilai khanglui lai jep chun, ami poupou jong hin, cha jong amo nei nei thei jin. Tulai hin ivetna hile, ginchat um tahtah ho jong, cha le nao nei thei lou, numei pasal mi tamtah akium kit in ahi. Ahivangin tuni in, hiche laiya nu Hatkholam le pa Khailun dinga achanu, atute ho ahin, achanu ahin. Hitabanga cha le nao nei thei dinga hi Pathen in phatthei aboh lhona, cha le nao ahin nei lhona. Tunia hi tute ho apute ina pui thei dinga aum u hi mi hampha, mi vangpha, Pathen phatthei boh chang ahiuve ti hi amasapen tah in iseidoh nom uvin. Hiti ahi jeh chun tuni nikho hin adehset in tute ho Pathen phatthei boh achang uvin. Tunia hi apute ina hung kipui jeh hin, tehse ho, hamdan kitho hen lang hile, tehse ho khat le ni in asei jeh chun, chapang hi apute ina kipui louva hile, adam thei lou jong mi aum nom e ati jiuvin ahi. Hijeh chun example in, kei jong hi chapang cha kana hi ahin, kana veise lheh jingin ahile, ajona hin kanu in, apute ina akipui lou jeh jong hi ding ham tin kapute ina hin eipu jiuvin ahile, kapu in vohcha khat eithapeh in, von khat le ni eichohpeh in, phatthei eiboh uvin ahile, kagel a le kangaito sang chun Pathen in damna eipe kit in. Hijeh chun mi jouse chunga vang chu umlou maithei ding ahi. Hijongle mi khat le ni chunga jong chun hitabang chun aum nom e ti hi imu uvin. Hijeh a chu tunia hi tu le chate ho, apute ina hung kipui thei a ium u hi Pathen phatthei boh ichan nau ahin, Pathen in tahsa damna le phatna jong eipeh diu ahi ti hi ikinem uvin ahi. Abanin, Proverb bung 27 lang chu ivetna hile, Proverb sunga hin aseijin, mihem a kona hung pengdoh naobu phukeh masa jong Pathen a kona kipaman gou ahi ti hi i Bible uvin eiseipeh uvin. Pa, Pathen in phatthei naboh na lhon, chate ho laigilga Pathen in napeh lhon hi tuni nikho in avelin Pathen a kona gou ahi ti hi iseidoh nom kit uvin. Ajeh chu Bible in hoitah kei chan aseijin, nao bu phukeh masa jong Pathen a kona gou ahi, ti hi imu uvin. Hijeh chun tulai hin adehset a eiho ichennau Lamka tulpi sunga hin khangdong chate ho kingolsah le khamna thei a kivei le ahilouva le khamna thei jin ahen o den mi tamtah aumin. Hijeh a tunia hi nu le pa in jong chate ho Pathen phattheiboh ichan nau cha thum inei ho hi Pathen thu le la a tilkhou jinga, chuteng le Pathen hinna thu ho seipeh a, Christian chondan ho kitup tah a hila, Pathen a tao jinga, Pathen koma thumpeh jinga, akhankho diu le amakho diu isempeh diu hi inom lheh uvin ahi. Mihem hina hin, mihem akhangtouvin, leiset jong akhangtouvin, tulai hin chate ho jong hi nu le pa konkhat in achihna themna kipha joulou, kicontrol joulou tamtah aumin ahi. Hijeh a chu Pathen toh kithokhom louva chate ho aphalam tah a puidoh ding kiti jong hi thil hahsa tah jong hi maithei jin tin. Hijongle Pathen in eikithopi uva, Pathen toh ipankhom uva ahile, jolel umlou ding ahi ti nu le pa koma iseidoh nom kit uvin. Hijeh a chu tunia hi koimacha hi achate ngailu lou akium poi. Mi jousen chate ingailu soh kei uvin. Ahivangin la ingailut nau hi Pathen in adeisah chu ama a dinga isemdoh diu, lah thei tah mi khat isoh diu hi Pathen in adeisah jong ahi ti tunin iseidoh nom uvin. Apuihoi dan them u hitin, Pathen toh kithokhom in, Pathen a taopeh jingin, chate ho ipuihoi ute ti hi nu le pa koma iseidoh nom kit uvin. Aban kit na hin, tuni in, api le pu, chilai a api le pu te in a ipui uvin. Api le pu a dinga jong Pathen phattheiboh lutah khat ana hin. Tehse hon asei jiuvin. Cha akingailun, ahin cha sangin itu hi akingailu cheh kit in atiuvin ahi. Hijeh a chu api le apun jong atute ho hi angailut lheh lhon ding itahsan uvin ahi. Dinga jong, kingailutna punbena dinga jong hi pan nasatah a ilah diu hi Pakai mina ikitem kit u ahi. Tuni in, apu min lou jong um intin, api min lou jong um intin, tunia hin mihem hina hin, min lo thu hin asei kit leu hen. Mihem hi ihung penlhah teng uleh, alou thei louvin min isem uvin ahi. Ipi jeh a hiche min hi isem u ham iti ahile, i Bible uva jong imu soh kei uvin, abailam pen a sei dingin, Pakai Jesu Christa Matthew bung 1 chang 21 sunga chun aseijin, Ven, nungah chu gai intin, chapa khat ahin ding ahi, amin Jesu nasah ding ahi, atin ahi. I Pakai Jesu Christa jong chu leiset a hung pen a chun, amin sah ding dan le amin um ding dan chu Pakai vantil in ana seipeh masa in ahi. Hiche amin kiti hi i leiset hinkho i damlai sung uva dinga amang talou dinga min kisem khat ana hi in ahi. Tunin jong leiset chunga mihem ho jouse hi kive hen lang hile, amin bei, ahilou, amin umlou, koimacha umlou ding ahi. Hijeh a chu amin hung kisem soh kei ahi. Ahin, amin hung kisem lona chu ipi jeh ham iti ahile, i Bible uva Thulhun Thah langa chu vetna le Jesu Christa amin hung kisemna jong chu abangin Gospel ho chun asei ahile, amin Jesu nasah ding ahi. Isaiah langa chu Emmanuel kiti ding ahi, jat chom chom ahin semin. Ahin, Pakai Jesu Christa min hung kisem jong chu umpina, ahilou le loupi chungnung hina, amin vona akilahna um soh kei jin ahi. Hiche banga chu tunia jong hi, tu le chate hon jong ngailutna neitah a, apu min ham alo a, api min ham alo a, apu le api a kona hung kisemdoh ahi. Hiche apu le api a kona hung kisemdoh lona chu ipi jeh ham iti kit na ahile, apu jong Pathen phattheiboh chang puma leiset a adam lai hinkho bei hen lang, ahinkho bei ta jongle, ama amin lah jingna ding le geldoh jingna ding, aman theilouna dinga chu, ama a kona min khat hung kisemdoh ti hiche chu ahi. Hiche a chu tunia hi, hitabanga min le mol hung kisem ho jong hi, ikingailut nau aman louna ding ahin, abei louna ding ahin, ikingailut behcheh na diuva hung kisem le hung kibol ahi ti jong hi tuni in, apute hen lang, tute hung kalsong ho hijongle, ibonchau chunga iseidoh nom kit uvin ahi. Hijeh a chu, tunia hi min ho hi, kimoh sem maimai le, kimoh kou maimai le, ahilouva le, kimoh bol maimai ahipoi ti tunin iseidoh nom kit uvin, hijeh a chu, tunia min ilahna ho, min ilona ho, imin putna ho hi, eiho custom khanggui a jong aman louna ding. Chuteng le, Pakai Jesu Christa amin hung kisah dan ho, ama hi Emmanuel, ahilou loupi chungnung, Pathen chapa ahina vetsahna ahung kiti banga chu tunia hi, eiho jouse chunga jong chu hitabanga chu min khat a kona min khat hung kilason a, hung kisemson ji ahi ti tunin iseidoh nom kit uvin ahi. Hiti ahi jeh a chu tunia ibol itoh ho jouse hi, insung khat le insung khat kingailutna ding jong ahin, chuteng ahile Pathen thu lama jong, Pathen thu le la toh kitoh a chonna le khanna bol jong ihiuve ti tunin iseidoh nom kit uvin. Hijeh a chu tute ho hung kalsong ho jong, pute a kona Pathen phattheiboh channa lhingset achan uva akinungle uva, chuteng le tute a kona jong mipu le mipite loupina le ahilou le pachatna achan theina diuva, tunia hi na itoh uva, thil ibol u ahi ti tunin iseidoh nom uvin ahi. Ahinla tunia, itute ho, itunu hen lang, itupa hen lang, tute inei ho jouse hi, Pathen loupina ding ahi a, khonung tenga ahile, eiho jouse sanga jong, society sunga hi manchah thei le, insung teni kikah a jong, palai phatah a apan uva, chuteng le manchah thei ahina diuva hi, insung ni ibonchauva hi, mo ipoh u ahi, Pathen lama jong itaopeh jing uva, nasatah a pan ilah uva, ikithopi jing diu hi, ibonchauva ikitemnau ahin. Hiti ahi jeh chun, tu le chate ho phatthei achan theina diuvin keiman Bible chang khat chang in sim in kating, keima phat achaina hung hi ding ahi. Bible chang hin simdoh kit ning kate. Ajeh a kahin sei ho chu Bible chang phongkeh louva kahin sim ahitan, tua hi kahin phongkeh a kahin sim ding hintin, Minbu bung 6 chang 24, 26 hin sim in kate. Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing jeng hen, Pakaiyin nachunga amai salvah jing jeng hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen, Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jeng hen. Tuni nikho a, apute koma hung kipui tute ho jouse hi Pathen in phatthei aboh uva, Pathen a kona phatthei achan uva, chuteng le tunia apu le api in phatthei aboh lhon ding hi, amani a kona phatthei hilouvin, amanin akamchenga aseidoh lhon chu Pathen in phatthei achan theina dingin, amaho jong damsot uvintin, hampha uvintin, khonung tenga ahile insung mite a dinga kineppi umtah tu le chate ahi theina diuvin, Pakai Pathen in damsotna jong hin peuvintin, hinkho phatna jong hin peuvintin, chuteng le tunia akikhom chengin jong, itu ichate ho jouse tunia Pakai Pathen le api le apu anga phatthei achan theina diuva, ilungthim uva ina taopeh jing diuvin, Pakai minin ikitem uvin ahi. Hijeh a chu achaina pentah dingin, tunia tu le chate kipui ho jouse hi, Pakai a kona gou eikipeu ahin, manlutah le loupitah ahi. Hijeh a chu tunia hi, eiho jouse tu le chate ahina bana, asin dan ithep lou uva ahile, eiho dinga jong hitobanga chu thil phalou tah jong sohdoh thei ahi. Hijeh a chu tunia hi cha le nao inei ho, tu le cha inei ho jouse hi, asin dan kitup tah a isin uva, Pathen lungdei lama ipuihoi jing theina diuvin Pakai Pathen in, insung mite ni ibonchauvin phatthei eiboh tauhen, chule tu le chate ho jouse jong Pakai Pathen in phatthei boh tahen, keima phat ichan chu tante. Bei hung thi jeh in, eiho aneo jep tan, nasei jep jeng kati, alunga nei sei ding lang. Tua hi, Tute phattheibohna maicham in neipi in apinu hin puidoh intin, apu Khailun in tute ahung kipui ho jouse, Pakai anga phattheiboh tah ahin manpi ding ahi e. Pathen phattheiboh jal a hung kalson sopi unau jouse, kachunga kachapa la alut e. Tuni chengtah Pathen, O hatchungnung ka Pathen, tonsotna dinga kakingainau nangma nahi in, kakipah namin theng loupi kathangvah e. Hepa, hiche katute ho Janghou ahin, Rinjego ahin, Tinngai Pahhoi ahin, athum chauva nangman damna napeh a, Kashmir a kona ahung kalson thei jeh un, kakipah namin theng loupi kathangvah e. Hepa, tuna second te ho hi kaginchat lou hel ahi. Ajeh chu vannoi leiset nabol tan, Hepa, lamlhah jong abol tan hijeh ahi. Nangma anga kathum tho ahin, nangman nacha keima melou tah jongle, kathum le kataona hi neingaipi nang Hepa, katute ho hi abonchauva nangman nu le pa kinepna le nu le pa kipana asoh jing theina diuvin, chihna lungkon hanpeh nang, tahsa damthei nangman peh nang. Hepa, chihna thenna ajilnauva jong nangman hettheina hinpeh nang, tahsa damthei nang hinpeh ta, naheng katao ahi. Neisanpeh dingin tin, hiche jouse eihingpu Nazareth Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Mipin khut khat vei abeng ute. Tou kit tau le. Program hi itol dan u hi, khat le ni hethem lou i um maithei diu ahin. Eibol dan pau chu Pastor pan jong ahin lap lou jeh in helou maithei ahi. Tute ahung lang uva hin naopuina kin pa chu insunga kana manchai sah. Kana manchai sah uvin tulai hi tua hi eiho kin bou ahitai na. Hiche kah lah hi neokhat ana hethem u tiuvin. Tua hi, tute insunga ahung kon nau naopuina thil iman choi ho imaho jouse abol jou uva chu. Tua hi polang pa hi among phat khat ipe kit uvin na. Tua chu apu in, phattheibohna mai, taopehna Pathen koma taopehna man jou tan. Tua hi ahung langte, tute langte phat chu hung hi ding ahitai. Amaho hin ipi ham, naopuina a, i custom dan ti ding ham ana, ana bol pau chu insunga chai ta jong le. Tulai phat le hun dungjuiya, kideisahna, kipon silpi tuna le thil kipe tuna hun pa chu, hilanga polanga aman diu a, kigong ahi jeh chun tuin, amaho ni chu amaho phat chu hung kilah diuvin kahin ngai e. Amasapen in, Pakai a jana chang, Pakai Pathen lhasapu kajana kahin peuvin. Chule, hepa hi in pute ho ahi in ho chunga kiphat. Nangho phatna phat nahin pe jeh uvin jong, nangho chunga kipa thu kahin phong uvin ahi. Pute ho chalin, chanu neipe uvin. Hichea kona chun inchen, louchen, ahiloule, cha le nao hing thei a, ka um jeh uvin pute jalin jong. Nachung uva, pute chunga kipa thu velin kaphong kit uvin, nangho jalin Pathen thangvahna kape kit uvin ahi. Hiche jeh chun tute ho jong hin, pute ho hi, kipa thilpeh, neocha cha hi kabol nom uvin. Hiche chun phat chomkhat kahin lah diu ahin tin, ipi na hile pete ho chun langa pe dinga lom ho dinga ho chun nangho, hin gong to uvin lang. Hileu chun phante. Chulanga bol u ti lim jong phaten hin kap uvin lang na. Tuin ipi na hile, pute chunga kipa thilpeh kahin bol nom u hin kan pet diu ahitan. Tuin, amasapen in, pute, pu, apu, Pu Khailun, ama hung doh piu le phante. Chilanga hin, chilanga hin ding o te, chilanga khun bol le, kei chilanga nin sei jong le. Chilanga khun, tol langa khun na. Tol ngai lou pi lai chong. Tol ngai lou na, chilai, chilai. Joi. Kino po te na, nom tan bol o te. Kot be hi akichai phat le beng nau te na, thakhat chanin. Kipa men, in topi kit tauvin tin. Lim kikap, kap ta. Lim kikap vo lai, lai, patung ding vin lang. Hijongle hung ding doh, chilanga hung ding in lang. Hila chun phante. Ama hi, hoitah. Keiya hi, suit hoitah khat ikhuipi uva hin kila lou lou lai hi. Akhuiten, akisumo uva khui thei lou. Ajo lou, neo jel lang phat le. Kan kya ding chu phat ni mu diu he. Kakipah thotho e. Hoi behseh a kikhui chai nailou tina jo he. Pu Thanglen. Pu Thanglen bana, Pu Jamchinhou. Pu Jamchinhou kichai a le, Pi Lucy ama, ini kigotpi kit u le phante. Ale. Nulen Lhingboi banin, Nulen Chachan, hung kit u. Lai chun ding khom vela jo phala lim phaten kikap tauve, langa chun ding in lang ma khon. Nulen Chachan. Apunin na, abana Nulen. Oh, tatai. Nu Lamkho, hello na. Nu, aji nu Ngainei na, nu Ngainei. Lim kikap kit u. Lamkho. Masa hanu. Abanin Benu jong, pai pai hanu hala hung lim hung kila khom vo Benu jong. Te chilanga hin. Tubul pa, tubul nu. Nani hon in chilanga hung hon nu. Tubul pa le tubul nu chilanga hin. Lim hung kila vel la. Kipa min. Tin, Pastor pa a kona tilkhouna nang nei neipi uva, abana pute a kona vangthupina ho nei neipi na chung uva hin tute ho jouse ka kipah uvin, ka lunglhai sel uve ti toh ka hin phondoh uve, ka kipah uve, keiho phat chan chu tante. Kipa ume, tua hi in nei lang tia kona. Pute phat kiti in chi ahi keihon jong. Kilang lena, phat chu kahin man diu ahin, na kigo uvin lang, ipi di ho, Saipikhup pi di ho se, lin sin lang kati na kigo uvin lang. Henmang, khatna, nina a Khailun, Thangkholen, Thangkholen, Thinkholen, Henminlal, Sangboi, Suthang, Pepa, Tubulpa, Nuphaltin, hicheng se chu, khat khat na kan kou te hin tun amasapen in Henmang, hin piu pa min te. Pali dan hi. Thinkholen ham, ti ai Thangkholen kiti ana. Thinkholen. Ama umlou ahile, abana tolngal hiti uvin, kon hung lahpi thei diu ham. Sanglei. Athumna, Henminlal. Henminlal. Bepa. Pa kichai tan. Tubul pa. Abana, Pastor pa. Hemthang hi kei dinga ka pu e. Ka min put pa jong chu Hemthang. Ponve lampang hung mi te hin. Lamjaneng, Lamneikim, Lamkhohoi, neokhat na kingsa den na um uvo, tum chan in sim nge. Ponve lampang. Lamjaneng. Haosapi Lamneikim. Lamkhohoi. Nemjahoi. Nemjahoi abana. Ningkhohoi. Pa Chongboi. Chongboi. Tucha lang ho, hung ati ahi. Tucha ho, tu ko san na mu hin lang, khatna Jangsat, Khailim, Pauseipa, Namdun, Lalam, Enmangne, family, Pa Khai, Thangchun Pa, Khakhai, Moipu, Chachan family, Inboite, kigosa nom hin lang, ponam chai lo le, tucha ho ahi. Kino po te, pung ni a lha nai poi e. An ne va behseh jong le, na. Nom tah in tol hite. Ajole, program a hi, phat ong jong um hi. Hiche phat ong pa jong hi, houlim thei thei jong, i houlim uva. Tulai, huinun tu dungjui a houlim nom um jong, i houlim thei uve. Na kou pan ta hitiuvin, tupa Jangsat, amasapen in, ga kou hitiuve. Tupa Jangsat, ichan langa, tucha ho chu neokhat na kiready jep uvin lang. Jangsat. Upa Jangsat. Hung jeng o. Anina Khailim. Tupa Khailim. Hello, tucha lang ho. Puten kipa thilpeh kahin pan u hi nei thei ahile. Tupa Khailim, abana dingin, Pauseipa, Namminlun, na kiready o. Abana, Pauseipa, Ngamlun. Abana Lalam Mangne. Lalam and Mangne. Ti hin khat hung leu chun. La lam ahilou le mang ne, jo jo nong thei hon e. Abana Thangchun, Pa Khakhai, Thangchun. Abana Boipu and Chachan. Khat jo jo ngon o, Boipu le Chachan. Abana Lhingboi, Chanu Tehpi kiti. Chanu Tahpen. Chanu Tahpen. Tute nan pat uva kipa thilpeh, abana kouten, abana hin kitol a kichai tan khatvei. Apuna dingin khutbehna khat ga nei hiti ve a. Tua hi, tute in, sakong, tute a dinga, sakong dopdohna chu, tubul a hin lei uvin lang lai hin koidoh uvin lang pidohna tah a nei ngal ngal in ti uvin. Phat ong abana i lha diu ahi. Tubul lang hon sakong chu hin domdoh o. Hello, tubul lang hon. Sakong chu hin domdoh uvin lang lang a. Hiche, tute langa, bepa ham, tubul ham, asang ding doh le. Ven lang. Ini pi doh ni. Ngai ta diu le. Tua hi, tute in, tute ahung kipui ho sese, thilpehna khat um nalai in, sakong ajo le, bepa toh hin pedoh hon lang kate. Hichu, hiche phat chu, Pu Lilin le api in hin boipi hon lang hin pedoh o. Tute, tuni nga hung kipui ho, apu Len in, thilpeh anei din, Jamhao, Hao ding o boi. Lunzagou. Ama hon akia dan ko iti. Chipa khu. Lim kila pion lau tung teni. Tute in, ponpi di khat kai mi lo khat, um in phat khat ati uvin, amaho phat khat pi ti uvin. Chi kichai chai le, sakong pi to na kan nei le. Jua chu khat kani hei o in, pute hon in ngaidam uvin la, tute hi ni dom dom lou va lai ti ka bet ka hi ve. Jeh chun, Pu Boipu, ama chu kani hei o hi. Jeh chun, lungset tah in chalanga ni hon pi leu chun phante. Chachan jipa. Pu Boipu, langa hung leu chun phante. Lim. Ju kin tante. Kipa me tuhin, abepa, U Kailun toh keini in, sakong pi dohna hin nei um kati uvin, hiche chu, asang dinga chu, tubul lang hon be ham hung uvin lang chu chu, thil kipe tun akichaina hi ding tai. Thil kipe tuna le thil kisan tuna chu akichai ahitan tun a last final a. Khut khat vei ga beng iti go. Tua hi phat ong ahi. Phat ong ahi, koi ham, koi tabang, alang alanga. Kipa thu seinom hen lang ipi jong le, tilkhouna thu hen lang ipi jong le, seinom le jong ma le phat ong chomkhat. Keiho lang nangho lang ti puna, phat ong lhai tiuvin. Kijou teng chule, aban cha ti, chomcha phat ong ga lhai tiuve. Ka kipah lheh jingin tuni nikho hi. Ti ka naopa Sangboi, penpi lah dinga, numei lah a chu atahpen chu kahi in. Mi u nu khat hina dol in kipa thu seilou ding ka nom poi, seithei hih jongleng chomcha kipa thu ka seinom in. Tuni nikho a hiche lai kin le dong kibolna a hung kalsong ho jouse, alang alanga nabonchauvin Jesu Christa minin ka kipana salam kahin bol in ahi. Tuni a chang khat chang ni ka seidoh nom chu, puten eibolna ho jong hi ka kipah dan dan hi sei ding jong ka hepoi, custom ineina lah lah uva hin naopui kiti hi anom pen tah ahi in. Hitabang bol jou hi, mi hi, mi jousen abol jou lou ahi, abol nom vanga abol jou lou ahi. Tunia hi, ka ni le ka gang jong hi, mi pha mong mong ahi in, keiho jong eingailu mong mong uvin. Amani chung dehset ahin kipa thu ka phongin chule, achapa hon atahpen, Lelen jong, Matalam Len khosunga school langa jong tukum in jong thil phatah tah eibolpeh uvin ahile ama chunga jong kipa thu ka phong dehset in. Tunia hin ka kipah lheh jengin ahinla ka lungkim louna tah khat chu ka nu le ka pa in hitabang kin ding hi, ana sei ji hon in, ana ngah ji hon in, ahinla Sangboi, Chongboi hi mun chom chom a hin aum jing kei hon in ahile, thil hi ana kilem thei poi, tuhin ka nu le ka pa in hitabang phat hi amu tapoi, ana ngah lal lheh hon vangin, Pathen in ahinkho hon ana la tan, kum 2022 in ka nu athi in, kum 2023 in ka pa ahi kit in. Amani hin atute hi, Ngai jong angai dehset uvin, in a Christmas manga ahunga alung cheu le, hapta khat chang akap ji hon in chapang ho ngaina hi. Hiche jeh chun tuni katute hi itile apute koma kipui ding ham ti hi, ana ngalal kei hon le ana sei jing kei hon chu ahitin. Hinlah hiche phat hi amani in ahum tapon, phamo kasan, phamo sa jong leng, Pathen thilgon ahitah jeh hin, kalung a-oi tai, ti tang kating. Hijongle tuni nikho hin kanu le kapa hi um hen lang hilou, akipana hon hi ding hi, thil dang hipon tin, amitlhi hon lung lung jing ding ahi ti hi kagel in ahile, kalungthim khat ahin. Kaseidoh lou ding nom kasah lou jeh a, kahin seidoh hin tin, chule hiche laiya naote min kijihna ahin, Pahhoi hi kanu hin gal a kona amin ana sem ahi. Hiche khel a katute min kasemna ding jong um tapon tin, pahcha jong kadei in, pah jong kajaosah ding, ngai jong kangailut mong mong. Kadam sunga hiche khel a min kasemna ding jong um tapon tin, ngai jong kajaosah ding atin, tin ngai Pahhoi ahisah in. Asei chun, henu anal mo thim ne e kati le, ai kha ama chu meaning nei tah a kisem ahin na. Tunin chulai a hin amin hi kavet le, hei, ji khu akihap be in, ting achoh doh tan na. Hilai a kanu min hi Lheikhotin ahin. Tin ngai Pahhoi ahi ti joh chu kaphondoh nom hin tin, spelling khat khu ahung kihap be ti ta chun kan suhdih nom hin tin, kipa thu kaseina hichan chu hin tin, tamtah sei ding nom jong leng, phat ho jouse kichai ahitah jeh chun tamtah sei leng nei ngai nom lou diu ahi jeh a, kipa thu phonga chule kanu le kapa in hitobang phat ana ngalal a amu thei lou, kadipdamna chang khat chang ni kahin seidoh hin tin, seikhel seival aum a le kingaidam u tin, kipa thu a kahin phon hichan chu tan ti kakipah e. Tun, neokhat ga nung pet kit itiuvin, tuna nao hin pui ani nu hin, phat chomkhat kamang nom e tin ma phat ga pe kit itiuve. Hello. Kipah mama jingin tunia, amaho jouse nei ngailutna jal uvin nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi e. Chule, naote ni Google le Chungchung jong, man neocha jongle kachohpeh in, ila in kahin ahpeh nom hon e. What present? He's gonna give me Hot Wheels. I want more Hot Wheels. No, I want Ta in kapu Kakai, ama in jong, ama chu keiman kapeh nom mong mong a le kakhet ahi e. Kapu umlou jongle kapi in, hung lahpeh le kapao inte. Tun, ajo chun. Ajo chu kimu lou le kilou tun kimu e ti. Haosapu, Haosapu mane ding ding pi nang lang ahin. Achanin. Konsilpina khat anei nom in Haosapu. Ipa min thil kipeh tona pa chu Oi, tho in kitan thei lou hi la chi hi, thil pha khat jong ahi na. Sumil dang um tapoi na, alang langa um talou a le tuhin, program dungjuiyin, phat ong chomcha ka hong hi tiuvin, alang alanga koi tabang kipa thusei nom hen lang, ipi jong le, ipi na thusei nom jong le, phat ong lhai tiuve chomcha. Tuni nikho a hilai muna katute jal a eihung lhahpi, ka u ka nao, ka khosung mite, ka kou ho, lungdam sel a kipah. Lungdam sel a kipah tah a neihung lhahpi jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Tulai, khosung veng sung jong anom poi. Vangsetna le gentheina lhilhunna jong aum jingin, ahinlah, eiho jouse hi Pathen thilgon ahin, eiho pel thei ahipoi, ahin tuni jingin jong, isa program khat um ahin, hichang hi kei jong kajao nom ahin, ahivangin, phat che dungjui le, nikho le phat sal dungjui hin kei jong kajao thei tapon, nommo kasai. Ahinlah, tuni a hilai muna, kangaito phat lou, kum thum keiya kalungthim uva kagel u ahivanga, tahsa dam, soh lou dam tah kana gel lai tah uva Pathen in lampi ahin gon a, tuni a tute chate gammang keiya um hijongle, Pathen in ahin pui uva, tuni nikho a hilai muna katute thum cha ahin puilut u hi kagel le, Pathen kathangvah chim pon kahi. Chule, naote ni hi, katute thum cha hi kavet le, anu le apa kavet le katahsan hi lai e. Anu le apa jong hi, alanga jong, alanga jong, aneo pen ahi honin, bol lou ding jouse amani abol masapen honin. Aneo pen teni hin, ima jouse amasa lhonin. Ahilai a nu jong, langa pa jong, amani hi gol khat tabang, alunggel hon jong chapang nalai. Ahivangin Pathen lungset in akhusa leilei honin, Pathen in gou peh cha thum cha ahin pe honin, tuni chan in, inchen louchen ijakai, adam leilei uvin ahile, amaho katute jal in jong chule anu le apa jal jong Pathen kathangvah in ahi. Keini jong kalhasam jep jep hon tan. Tu chunga hi kakipana tah khen hi naote nin hiche Sangboi in naopui ding ahung ahin sei gol a pat hin ken ima kahet pha tapoi. A u teni aum in ahile, a u teni hi, ima jouse amanin, mopohna la hon tan ahile kei kalung ajang tan, kahinkho nom tan, tu chunga thil kibolna kitong ho jouse hi, adeh deh a, a upa hi office lang toh boi jing in ahile, adeh deh in kahin pachatna nom chu kamounu ti tange, senior hi ama jal a hitabang a hi umdoh thei ahi e. Ama suhpei toupei kithon, ima jouse, aman achang in dai akilah in, thanom tah in anaonun nao ahin pui ding hi, kipana tah le thanopna tah nanei in, hapei nakipei in. Tuni a, neocha, mi ding neocha hijongle, naopui nakin a tuni a, hichan ibol thei ho jouse hi, Pathen lungsetna jal a kamounu jal ahi ti hi, ama jal Pathen kathangvah in ahi. Kei jong imacha jong kagel pha poi, imacha jong kathei poi, eidoh jongle kamang tobang e, imacha mopohna ichanga kipoh lai chun akilim dom in, tun ama akingen se phat in kingol cheh in, ipu jang that khun kimin ahile imacha jong kathei pha tapon ahi. Ahin, senior hi apa kapachat in ahi. Ajeh chu ima jouse phel thet in, jang thet in aboldoh thei in. Kalung akham phat jongle aman asei le jang thet ahi. Imacha lungkhamna jong ineisah pon, imacha jong kathei pha pon. Aboncha ama thilbol le natoh ho hi, naonu angailutna le alungsetna kipe jou tah a, thilbol le natoh hon hi, naote ni chunga jong kakipah in ahi. Tua, amani hung pehna hung kiboldoh ho hi avangpha hi, akiboldoh lou lai ho hi, iti lai te a, akibol diu tam thei pha tapoi. Pathen thilgon gon hitante. Hijeh chun tu chunga tute ni, tute thum cha hi Pathen gou peh ahin puilutna chung uva kakipana chang khat beh kaseidoh lou ding kanom a le, kahung dindoh ahi bouve. Mabana jong Pathen phatthei boh tauhen, ijakai Pathen lamkai tauhen tia, kasei ahin, hijeh a kaseidoh nom chang chu Pathen in phatthei eiboh peh tauhen o, kakipah e. Pa umin, phat chaina lam hung hitai. Tilkhouna thu hile, kipa thu hile. Asei dong koima um be lou jeh chun kei le kei neo khat phat hung kipeng kati no. Kipa umin, i kivet na hile, tulai nei ho hi, Kukite ti dam Thadou te ti di hom sei hahsa thim in, Kukite Thadou te, i cultural ti ding ham, le i chon nau. Hoi kasah pen tah khat chu. Tuni ngai bol. Gospel kipana thupha toh hung kilhon. Inal kasa mama jing tuni nga, tute na hung pute chung kipa thu kasei in, tute nite chung kipa thu kasei in. Bepa, chapang cha jong bepa khat in a, phat me jouse chung kitoh ahi. Hiche achaina a, kei katou teng hile, phat khum khana le, ankong taona le, maicham lhanna, pastor pan ahin nei a ahile, hichu hun kichai thei na, chamcha khat, houlimna jong kanei nom, tulai kei jong, kaboi chen chung jengin, jan hi chun Pathen lopi ni din kasei le, kei jong ka service tohna, President Medal eipe. President Medal eipe jeh uva chun, kana khol khol in, Pathen lopi ni din kisei hen lang le, keima hin, thilse a kona kakihuhdoh theina dingin, 2001 a kona chun kum khat a Bible hi vel khat khat sim lha. Pension toh kai vel ja tol lha, jou am ti kan tol le. Tukum in vel 20 la katol lha, ji President Medal chu toh, Bible vel 20 la. Sim lhahna, kipa maicham chu kahou ding, jan hi chun kamu. Barah gei in kaboi in, tu kei he kalui hi, iti ham langa program um pai kit. Hiti neng nung chun ka um in, seikhel bolkhel, seiding lel, um ta um le nei thei uvin lang. Hiche, kan seilona pen tah chu keima kichang vahchoina le kidohna kan sei ahi. Bible sim khat, vel 25 lang, kum khat a hin sim a hin tol kahi tah jeh chun, i Christian in ipu uva hi, i Bible sim nom lou pau hi, eisuboi, tin kala. Hijeh chun lungset tah in tuna hung kikhom u le pa teho, u le nao teho, ibon uvin. Phat le nikho ni nunung ahi tah toh kilhon ahi. Bible iha sim lou uva lhagao a lamvai tampi hung kibol. Ken, lhasam te jong kan phun nom khat chu na. Hia chu mitheng Paul in Ephesi mite henga ana thot. Hin simdoh jao them ing kati. Bung 3 chang 4 na hi, mitheng Paul in Ephesi mite henga ana thot, Ephesi ko. Sim popo leu chun Christa selguh thil kahet them dol hetauvin ati. Pathen thu, Pathen thu hi akiselguh ding ho jouse mitheng Paul in ana het ho, amu ho chu imatdoh theina diu le, ihetdoh theina diu, lhagao lamvaina inei lou diu a, hiche Bible chang na koi pa hi thupi a kaman a, jan a chu program teu kaman. Hijeh chun lungset tah in, Pakai mina ikiti min kum a pan hin khu ahin, insung bepa khat hi tu kelen hung khom ho jouse chunga, i Christian hinkho uva poimo pen in Bible sim hi poimo sah hi ti chu achaina a, tilkhouna le kipa thuseina toh goma kahin sei e, kakipah e, tun pastor pa in, ama phat in kilhon tin, phat khum khana le ankong taona toh, ache a maicham lhanna hi toh, ahin man hiche program abona achaina. Pastor pa hung tao a, amen iti jou jou le, ibon uvin khut beng hiti. Taona aman ding ti le ibon ding hiti Pakai jana. Avel in ken sei talou na. Pathen henga phat ho jouse khum khana, taona ahin, chule maicham ahin, ankong a dei jongle, chule insung mite a kona deisah ahi toh lhona, tute ho jouse a dinga jong, taona agom a hi kahin man ding hintin, ibonchauvin umna mun cheh na ding u hitin, keima Pakai lhacha pun taona hin nei jing kate o. Pathen henga taona mang u hite. Tute ho jouse Pakai Pathen in phattheina boh u hen lang. Tute ho jouse Pakai Pathen in tunia konin nachung chang u vel hi jing hen lang. Tute ho jouse Pakai Pathen in Nahinkhouva nadei nangai jouseu napeh bukim sel uhen lang. Tute ho jouse, nikhat tengle nangho jouse jal a hi insung mi tamtah kipah thanom a um theina dingin Pakai Pathen in nabonchauvin phattheina boh jing uhen. Kakipah uve, Pakai nalungset a kachan uva, tuni nikho a, o kapu Jom in achate pen nikho alhin chun, achanute jineidoh ho jong abonchan akou khom in, ngailut ankong asoh khom in, namaicham asem khom in, hiche bang gol chun tunin jong tute ho hi Pakai, nu le pa a kona goulu napeh ho hi apute in a kipui thei jin hinkho damna napeh tan ahile kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Tuni hiche program kaman nauva hin phat chomcha kakikhom khom uvin mipi hijat pi hi Pakai kakikhop sung uva boina imacha umlouva program ho chai thei dinga neikoi tah jeh uvin kakipah uvin, namin loupi kathangvah uve. Ahung kipui katute ho thum hi Pakai, nangin alung uva deichan napeh a, adamsot uva, aphatthei uva, nu le pa kipasah jing chate ahiuva, pi le pu kipasah jing chate ahiuva, insung mi, houbung mi le gamsung mi kineppi thei, kisonpi thei chate ahi theina dingin Pakai, nanga kona phatthei chan theina diuvin kahin taopeh kit in ahi. Tunia api le apun akamcheng lhon tah phatthei bohna lhon jong nangin hetpeh inlang, sanpeh inlang, apu le apin phatthei aboh banga hi hamphatna le vangphatna adon theina diuvin jong nalhacha kahung tao kit in ahi. Pakai Pathen, tuni nikho in phat chomcha hijongle hiche kin a kakimanchah nauva hin kabol katoh kasei jouseu hi kakingailut nau apunben ahi a, nangma loupi kiphondohna ahi a, keiho loupina ding jeng seh hilouva Pakai, nangma loupina ding hi a, hiche hoa kona hi mihon naloupina amudoh theina program ahi theina dingin na-ang thengin katao kit in ahi. Pakai Pathen, hin vetem in tunin anu le apa jong damtheina napen, tunia kona jong hi Pakai, anu le apa toh le thamna jong nangin phatthei naboh a, hoilai mun chan hijongle atohnau athamnau umna mun jouseu hi amaho dinga adamtheinau le phattheinau, nanga kona malsomna muna mun ahi theina dingin, anu le apa jeng tah jong Pakai tahsan damna pen lang, phattheina ho jong nangin hin chan kit in tin katao kit in ahi. Pakai, nangma tahsan loute, nangma mudoh loute vang leiset hamphatna ding le haosatna le nopsahna ding bou anei uvin ahi. Ahin nangma tahsan chate vang leiya jong kaphatthei chan nau nahi in, tonsot a huhhing kachan thei nau jong nangma nahi Pakai. Hijeh in keiho hi mi vangpha kahiuve ti kaheuvin, hiche jal in namin loupi kathangvah kit uve. Hijeh chun leilam phattheina jong kangaichauvin, vanlam phattheina jong kangaichauvin. Hijeh chun Pakai, tunia kaseidoh lou tampi kachan diuva lom ho jong nangman nahesoh keiyin, nangin phattheina neichan uvin tin jong katao kit uvin ahi. Pakai, tunia tute hung kipui ho hihen lang, anu le apa hijongle Pakai, a insung uva nangma cheng jingin lang, nangman umpi jingin lang, Christian insung nom dihtah semdoh ahiuva, amaho insunga kona mi tamtah in naloupina mudoh theina dingin jong kataopeh kit uve. Chuteng le Pakai, tunia apute, chulai muna umte hon atute ngailut jal a toh le tham anei ho le thilbolna toh ho jouse hi Pakai, amaho loupina ding hilouva, nangma loupi kiphondoh mudoh theinau ahi theina dinga, phattheina chamkimna pea sum le pai jong tamtah nasah jal in namin loupi kathangvah uvin ahi. Tunia kasuhmang u sum le pai hihen lang nei le gou tamtah ho sanga jong naphattheina ho avela kadon kit theina diuvin jong na-ang thengin katao kit uve. Pakai, hiche laiya pi le pu jong hi nangma maicham bel thanom jing le Pakai, nangma lama kiseh gim jing mi ahin, Pakai, hijeh chun tuni chan geiya insung nangman nadinpi ti kamu uvin, hijeh chun namin loupi kathangvah uve. Mabana jong hiche insung hi nangman phattheina boh jom jinga, hiche kin sanga lenlen kin ho jong hi kajo theina diuvin naphattheina ngaichan katao kit uve. Chutile Pakai tunia mipi hung kikhom ho jouse jong, tu le chate ahin, pi le pute, insung mi kikah a palai le, angailu cheng kahinau kavetsah nau hi, katute uva dinga damtheina hitheina dingin jong nang theng katauve. Chutile Pakai tunin, na maicham loupi tah kahin luidoh uvin, sum le pai kahin tuhdoh uvin. Abel maicham banga gimnamtui a neisan peh uva, alang langa dinga jong damtheina le phatthei konna pan theina dingin, kamaicham uva kitohdoh sum le pai hi lungset tah in nangin phatthei boh in tin nakhut thengin kalhanin ahi. Chutile leiset mihem hina jalin kakipah niu jongle ankong kakisem uvin, kalhiso niu jongle ankong kasem un, ajeh chu leiset mihem gilkel dangchah thei kahiuvin. Hiche toh lhona tunia hiche lai muna pute in ankong ansem ho hi, ahung gamkon tu le chate hihen lang, sopi le nao keiho jouse neh dinga hung kigong ahi jeh in, hitobanga neh le don hin sem a, meisel a hung chat le tu le chate ho jouse jalin jong namin loupi kathangvah e. Chule kaneh diu te jong hi keiho jouse dinga phattheina boh a, adamlou ten jong o, kicha tah kaneh u hijongle damna kanei uva hatna kanei theina diuvin, kaneh kadon diu ho hi nakhut thengin kalhan kit in ahi. Ajeh chu Corinth sunga naseijin, naneh u jongle nadon u jongle, nabol natoh jouse Pakai loupina ding jengin bol un natin ahi. Hijeh a chu katoh katham ho jouse le kaneh kadon diu ho jouse, nangma loupi kiphondohna hitheina dingin, kaneh kadon diu an le tui te jong nakhut thengin kahin lhan e. Pakai, ka program a patna kona achaichan geiya neiumpi jal uva, namin loupi kahin thangvah uva, mabana napanpi ngaicha, nalhacha kabonchauva thakhel a kataona hi lungset tah in eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa minin neisan peh uvin. Amen. Pakai Pathen ka Lalnun e, masanga pat eipui. Ima hilou neidom sangin, hichan chan a neipui. Khatvei kom le neipui hui da, hethem lou hijongleng. Na phatna ho kei a dingin, pon bangin neisilpi. Neipui hui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jite, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, o ka Pathen, neipui huina jal in. Khatvei vei le hahsatna ho eihin suboi jin. Khatvei vei le lam hahsa a lhahsamna neibol jin. Na khut hat in eipui jingin, lhasam louvin eipui. Hichan geiya neipui hui hi, na phatna jal ahi. Neipui hui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jite, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, o ka Pathen, neipui huina jal in. Ima hilou kahi nei he, leivui bang bep kahi. Hijong Pakai nei het jing hi, kei dina lhingset e. Hinlah lolhinna jong neipe, kei dina thupi e. Nei ngailutna asang e, thimthun kasut jou poi. Nei puihoi dan kangaito in, aloupi tange. Na phatna ho kagel jing teng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan na neipui. Kakipah e, o ka Pathen, nei puihoina jal in. Nei puihoi dan kangaito in, aloupi tange. Na phatna ho kagel jing teng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan na neipui. Kakipah e, o ka Pathen, nei puihoina jal in.